Pathien chang ve bawk ta maw. Jakob bung 3 chang 18 thleng. In zinga tunge finga thu hre thei awm? Thuhnuairawlh tak le fing takin a thil tite chu awm dan ṭhain entir raw se. Nimahsela, in thinlunga itsikna nasa tak le inelna in nei chuan thudik puan khum suh ula, thudik dodalin dawt sawi hek suh u. Chu finna chu chung lam aṭanga lo chhuak chu a ni lo va, khawvel le taksa châkna le ramhuai mi a ni zawk e. In itsikna le inelna awmnaah chuan buaina le suahsualna tinreng a awm ṭhin. Chung lam aṭanga finna lo chhuak erawh chu a tirin a thianghlim phawt a, chu mi hnuah chuan inrem a duh a, a nunnem a, a ṭihnuam a, zahngaihna le rah ṭhain a khat a, thleibik a nei lo va, a vel pek lo a nih. Felna rah chu remna siamtu tan remna intu a nih tih thleng ni se, Lalpan in ta ta kan ni sawm sawm se, Lalpan a, Aw Lalpa, kan Pathien duh tak min hmangaitu, zanin hun ṭha te Lalpa nangman min pe a, Lalpa, hmaa kan lo ding hian Lalpa, kan fel lohna te, kan ṭhat lohna te, kan hlim lohna te Lalpa kan inhriain, Lalpa, zamna nasa tak te ni Lalpa min vawh kual ṭhin. Mahse Lalpa, i chakna chauh lovin Lalpa, i thu thianghlim te kan lo chhiar chhuak leh ṭhin a ni a. Chuongah chuan Lalpa, chakna ni lovin, thiltihtheihna ni lovin, ka thlarau zawkin le, i ti angin Lalpa, ring lo chung chungin i hmaah hian kan rawn ding chhuak leh ṭhin a nih. Mahse Lalpa, nang chuan engkima min hliahkhuh, kan mawi lohna te, kan dik lohna te tam takin min hliahkhuh leh ṭhin a ni tih kan hriatin Lalpa, zam chung chung pawhin Lalpa, i hmaah kan lo kun leh ṭhin. Lalpa, nang chu kan engkima i nih zia hnuaiah hian rawn inpuang thar leh la. Lalpa, hei kan thuhril tur tur te pawh Lalpa, a zam ve ang tih pawh kan hre em em a. Mahse Lalpa, nang chuan i thuah chuan Lalpa, mi chak lo ber pawh mi chak ber a ni ṭhin. Lalpa, Arona pawh dam awk a nih lai pawhin Lalpa, nang chuan i hruai ang khan, keini fellowship member chang lo te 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 pawh hi Lalpa, nangma i Thlarau Thianghlimin min hruai a. Lalpa, kan chakna Lalpa, i ni rinchhan zel a Lalpa, huaisenna le i hmaa kan lo ke, kan lo pen zel theihna nangma i Thlarau Thianghlima chakna min thuam zel turin khawngaihna ka rawn dil a nih. Tichuan Lalpa, kan fel lohna te, dik lohna te, Lalpa, nangma min hriat reng sak loh avangin, Lalpa, vawiin ni ang hunah te pawh Lalpa, nangma thihna leh a tho lehin Lalpa, nangma min lo hnehsak tawh a. Chuongah te pawh chuan Lalpa, i thu thianghlim kan rawn ti rin zawng zawngah te pawh khan Lalpa, keimahni rilru put hmangah pawh Lalpa, hneh thei lo ding kan ni ang. Mahse, chuongah te chuan Lalpa pakhat tal Lalpa, nangma thu hian kan ram khan Lalpa, i thu thianghlim kan rawn chhuah mek a. Lalpa, i thu ina a rawn sawi te kha Lalpa, kan tia kan thawhpui ve theihna turin, nangma min ti nunsak turin i thu thianghlim kan rawn ti rin zawng zawng te Lalpa, kan hriatthiam loh lai te a awm a nih pawhin Lalpa, nangma hriatthiamna min pe a, min awmpui zel a Lalpa, nangma i finna leh remruatna min kaihruai a, min kaihruai zel turin i khawngaihna kan rawn dil a. Zanin kan inkhawm hi a bul aṭanga tawp thleng Lalpa, nangma min awmpui a, kan kal lam ai kan haw lam hi lawmna ropui kan nei zawk theihna turin Lalpa, kan ke pen tir leh kan beng kan mit a, kan engkim kan taksa bung hrang tinah hian Lalpa, i thu kan ngaihthlak chu natna tisa nei te tana damna a lo ni a leh Lalpa, i thu a chak lo te leh rinna a Lalpa chak lo te tana chakna a lo ni theihna tura mal min sawm leh min sawmsak turin kan Isua leh bawhchhiatna tam tak erawh min ngaidam nawn leh turin chung zawng zawng min chhandamtu Lalpa Isua hming thianghlimin lawmthu sawi chungin ka rawn dil a che. Amen. Le, Kohran mipuihai le ṭhuoituhai kuoma hmasa takin ei Pathien kuoma lawmthu um sien la. Le vawizana ka hun ding hi ka hawphur ang reng khawp el a, hun ruota um ti program-a ka hming an hung suklang khan, an ziek suol hi lam a ni aw ka ti a. Eini ngaithlatu ding chauha lo inngai kha, hriltu ding khan hunhai kha ka hang chang el kha mak khawm ka ti hiel a. An puong suol am a ni dam kha ti hin ka ngaituo rum rum a ni ni chu. Ana chu puong suol kha lo ni naw a. Kohranhai, ṭhuoituhai ditsakna sara hun hlu tak el, Isu Krista tho ni, a thi a, a tho nawkna champha Easter Sunday zan huna chanvo hlu tak el in mi nei pek hi ka lawm tak zet a ni ti kha ka hang suklang ni sien la. Vawisun han Pathien thu, a tho nawkna thu tawi fel deu khan ei ngai ta, a thunawn ding vawizana kei ding kha ka hung hril nawk ding kha ka tlawm pha ruol el ta, thawltu ding kha ka zuk inngai khan an khan naw bek bek ta lo a, vawisun ang khan bek khan hang hril ve thei ni inla chu, sun hun le zan huna khan chu mipuihai chu ei sukphur deu ding a ti an ka lungrila khan an lang a. Vawisuna hi lai ei biekin an kan khawm lai po po chu Pathien thu ka ngai fuk tak ning a ti, vawi khat khawm ka hmu chuk naw a ni vawisun han. Ni dang khan chu ka lo hmu chuk ve thar hlak a ni ni chu. Han ka ma vawisun chu ka lo ngaithlak fuk deu ning a ti. Inleiin vawisun han chu ṭha deuin kan khawm thei a ni ni. Vawizana ei hun hmang dan ding chu Good Friday ei hmang ta chu Isu Krista a thi a tho nawk ti hi inzul tak el a ni leiin ei maksan thei chuong naw ni. Pahni hmun hni angin hang ngaithla inla, ei hang nuom a, a hmasa taka Isu Krista kha a thina san tak kha ti kha thupuiin hmang ei ta, ngai ta, chu zoa Isu Krista a thi a tho nawkna khan eini khawm ei inzawm ve a nih ti chungtieng pang chun hang ngai tum ei ta. Vawisun han a thi a, a tho nawk ta hnunga einihai ta dinga a ṭhat zie le thilthawtheina ei nei ziehai a tawl fel deu khan ei ngai ta lei khan kha tieng pang kha chu hang hril sa tum rak ta dal ei ta. Bible chang ei nghat ding pakhatna, Hebrai bung 2 chang 14 le chang 15-na kha ning a ta, Rom bung 6 chang 3-a inthoka chang 2 chang 5 khanghai kha ei nghatna ding ni sien la. A hmasa taka Hebrai zieka mi ti mei ti. Chuongchun naupanghai hi tisa le thisen changtuhai an ni tawl leiin ama ngei khawmin chuong bawk chun a chang ve ta a. Thinain thina thuneitu chu, chu chu Diabol a nih. Chu chu vawizana ei zuk hril hmasa tak ding lai a ni chu. A sukbo theina ding le thina ṭi leia dam sunga suoka um po pohai chu a sansuok theina dingin. Rom bung 6 chang 3-a inthoka chang 2 chang 5 tiem nawk ei tih. Ti mei ti. Eini laia Krista Isu baptisma changhai po chu thina baptisin ei um ti in hriet naw maw? Chuleiin thina baptis ei changin a kuoma phumin ei um ve a. Pa ropuinain mithi laia inthoka Krista kei tho ang khan eini khawm hringna thara ei um theina dingin a thina inangpuia ama le ei inzawm ta si chun, he, ka tiem suol lo, sorry. A thina inangpuia ama le ei inzawm ta si chun a tho nawkna inangpuia khawm ei inzawm bawk ei tih. Pathienin a thu thienghlim mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma tlawm ṭawngṭaina nei ding. Aw Lalpa, kan Pathien chunghnung tak vana mi mi hmangaitu Lalpa. Hi Lalpa, Tuirial Christian Fellowship Lalpa ṭhuoituhai Lalpa, Good Friday le Easter Sunday program hai siema um chu Lalpa. A hun le hmunhai Lalpa buoina iengkhawm tuok lo Lalpa, Good Friday um sien la, Easter Sunday um sien la, kohran member hai lai buoina um ṭhak lo, i hmangtir thei dam hmasan lawmthu ka hril che a nih. Hi vawizan Lalpa i tho nawkna ni Lalpa zan program hai dam, Kohran member hai hi zate nangma inpak le thuhai ngaithla dinga i mi ṭhuoi khawm nawk lawmthu kan hril bawk che a nih. Hi vawizan Lalpa i thuchah ropui taka hril dingin Lalpa kei khawm ka tling naw hle a, ka hung ngir suok a nih a Lalpa. Ka hril a inthawka Lalpa, member hai po po hi Lalpa, nangma aw a inthawka hril suok dingin chen kan ti che a nih. Vawizana kan inkhawmna hai po po mi ṭhangpui a, mi pa pu tieng le sum tieng lam mi chawk buoi theitu, Diabol sinthaw lak mi veng him ding chen, chuonghai kan Lalpa Isu Krista hmingin ṭhangpuina kan ti che a nih. Amen. Ei hril ta ang khan, Hebrai zieka mi kha hang lak hmasa kha ka nuom deu a, vawizan chu. A liem ta khawm in lo tel theina chu thil inkawp tlat a na. A khat chauin a tho nawkna thu kha ei hril thei naw nih. Isu Krista kha a thina inthawka ei ṭan phawt naw chun chu a ni thei tak tak naw nih. Chuleiin chun a liem ta hnung, Pathien thu sun le zana khan ei lo ngaithlak ta ṭha tak tak hi lai khawm ni sien la, vawizan hin kei khawm an lang suklang ve chu ka nuom tho a. Isu Krista a hungna san tak el chu tuta Hebrai zieka khan an ziek a. Thina thuneitu chu a tia hi hin a. Thina thuneitu chu Diabol a ni el a na. Chu Diabol a chun eini khawvela mihriemhai po po hi thina chun ei lo um ta lei khan kha kha Diabola thina kha tu khawmin nang le keiin ei bawsiet lei khan Diabol thina khan ei um ta a, tu khawm mani le mani insukdam a, insukdam thei ding ei um ta naw nih. Insukdam thei um ta naw a, khawvela hin ei um a, lungngai thei, beidawng thei in ei um a, chatuon hringna Pathienin a mi pek kha nei thei ta lo. Ei thlatu bula Adam le Evi a bawsietna lei khan vawisun ni chen khan, tu chen hin a pieng champha, annawleh a thi champha, a lawmna Gethsemane huona lungngaia a ṭawngṭaina, ei ta, sunpui a ngai, tuorpui a ngai nih, ei ti kha ei pi ei pu Adam le Evi bawsietna leia inthawka hung suok a nih a. Kha hung suoka inthawk khan ei hang sui pei a ni chun chu, hi thina hi tu khawma a hne thei hrim hrim an um ta naw nih. Diabol thina a nih a, Diabol thina chu hre seng ei ta, chatuon thina khawm a ni naw a, Diabol thina hi chu. Chatuon hringna khawm a ni naw a. Diabol a inthawka thi reng reng tahai chu Pa kuoma tlung naw ding ti chu hre vawng ei tih. A chin taka inthawka len tak chen khawma. Amiruokchu hi hi Pathienin hi hne thei dan ding lampui hi a ngaituo pakhat Pathien, Pastor thuhril pakhat ka ngaituona, an hril ka ngaithlakna chu Diabol thina hnetu ding hin Thupuong suna ei hril ta ang khan, Thupuong suna ei hril hma ṭhetin Pastor pa thuhril ngai la. Vana khin an committee a ti nih. Hi Diabol thina hnetu ding an zawngna hin an committee a ti. Chu an committee-na chun vantirko chungnung tak Gabriel khawmin a hmai khawm a sukdawk ngam naw nih, a tlin naw taluo a. Chuong khawp chun ei suolna chu, ei thina chu, vantirko chungnung takhai khawmin a min thlan thei ta naw ni chu ti. Thupuong su bung 5 chang 3-na lai ang en chun chu, vana dam, hnuoia dam, hnuoi hnuoia dam, hi Diabol thina hi ngam theitu ding an zawng a, tu khawm an hmu naw nih. Thupuong su bung 3 chang 5-na lai nei ang chun chu. A ni reng bawk a, a hne theitu ding khawm tu um naw. Vana hai an zawng khawma an hmu naw a, hnuoi khawma an um naw bawk a nih. Ei bawsietna chu chu sukdam theitu ding chu an vang te ni. Amiruokchu, a chang tieng kai le an tiem nawk pei chun chu, ama Pathien ngei chu bawia hung siemin a ti a, chang tieng kai le an tiem nawk pei chun chu, mihriemhai angin na thei, lungngai thei, beidawng thei na hung insiem a, eini lai na hung um a. Chu pa ngei chu tu am a na ei ti, Isu Krista kha a ni nawk a nih. Zani lai Good Friday cross lera ei suolhai po po tuorin Calvary a thi ei lo ti kha. Kha kha ngei khan Diabol thina hi ngam thei dingin ama ngei kha hnuoia a hung tum a chu. Chu taka inthawkin Diabol thina chu einihai thina kha a mi hung ngam pek ta lei khan einihai chu Diabol a inthawkin chu hringna ei um an ta. Ei thi aiin Isu Krista kha a thi an ta. Chu ni lei chun damna ding chun chu eini khawma thaw ding poimaw tam tak ei nei ve a nih. Mi tam tak chun chu Isu Krista kha a thi a, a tho nawk khan ei thaw dinghai po po, ei thaw dinghai po po a thaw vawng ta. Eini chu thaw ding am ta rawh. Um tawp an el dam a ti pawl khawm ei um ve tho a nih. Thil awm ve tho chu ni. Ana chu a ni naw a nih. Chuong a ni lei chun chu einihai khawma Diabola thina inthoka Isu Kristan a mi hung tlan ta si hin chu einihai khawma tirko Paulan Rom mihai kuoma ei lo hril hi lai Hebrai, hi laia ei lo ziek khan a kei tai ti hmasak ang khan. Chu chu ngei chu eini khawma ei thaw ve ding chu Isu Krista kha ei aia a thi a, a tho nawkna chu ei inṭawmpui ve theina ding chun chu einihai khawma hi khawvela hin Diabol lalna rama hin ei la um lei hin ni tin hin Isu Krista a tuorna le a thina ei inṭawmpuina ding chun chu mania nang le keiin thisan ding le maksan ding tam tak ei la nei a nih. A thi a, a thina a inthoka sandam ei ni chi hin a la hun tawk naw chu khawm chun. Hi laia Rom-in a ziek ang khan a thina inangpuia ama le ei inzawm ta si chun a tho nawkna inangpuia khawm inzawm bawk ei tih. Chu a thina khan a la hun tawk naw rawp a nih. A thi a, a tho nawk char khan kha a tho nawkna kha einihai khawma ei inzawmpui ve a ngai an ta. Chu ni lei chun Isu Krista a hung thi, a hung thina san tak el kha ei hang hril ta, Diabol thina kha, kha kha a ngam ta, a ngam zo hnunga chun sawt pat zo nei fe ding a nih, sawt ei hril sawt naw dingin. Bible khawm chuong bek bek hin ei ti ka tiem bek bek bawk si naw, kei khawm thaw ding, thaw nuom hi ka hau ve bawk lei hi lei hin ka nupui nu khawma ni en ve la, tiem ve la a tia chu. A tu lai tak chu ka buoi ve deu met lei hin ka tiem hman bek bek naw a, ka dei khan Bible chang hang lak a, thil dang dang hang hril rak khawm kha ei thei chuong naw a, ei thei ang tawka ei hang hril khawm a famkim zo chuong naw a ni chu. Chu ni lei chun a thina inṭawmpuitu dinghai chu tuhai am ni tang an ta? Hi laia Diabol thina mi kei dawktu eini tu lai ringtuhai, vawisun ni chena ringtu ama hming inpaka chawimawi la umtuhai hi ei nih. Chu chu eini chun ei inṭawmpui ding a ni si chun chu, ei tho ve nawk ding a ni si chun chu, iengtin am thaw tang ei ta, iengtin am ngaituo tang ei ta, a naw leh iengtin am thi ve ang ei ta? A thona khan iengtin am inṭawmpui ve thei ei ta? Khawvela hin ei la um a, Diabolin lalna rama hin ei la um a, a sie le ṭha, lungngai thei, beidawng thei, mangang thei tam tak a um. Khawvel hi Diabol lalna ram a na, Diabol thuneina hnuoia um ei na, Diabolin a nuom nuom a, a chawk kawrawi thei laia la um ei nia. Cross khan a mi tlan khawm ni sien la, a thina khan ei thi ve a, ei tho nawk khawm ni sien la. Hi khawvela incham sawng thei ding naw, hi khawvel Setan lalna ram a na, Pathienin lalna ram a ni lei khan Isu Krista kha a hung khan a sin po po kha ama kha hung thaw a fe a zo a. A tho nawk a inthoka ni 40 nia van tieng a fe san naw a, a ṭhuoihai le khan a maksan tawh nawk a nih. Thaw ding poimaw tak takhai tam tak hi laia mi maksan pek a, eini khawma ei thaw ve ding a nih. Vawizan ni hin Isu Krista tho nawkna Easter Sunday ei ti hi ei hmang dan inang naw a, ṭhen chun chu kum 86 hai dam lo hmang tang ei ta, ṭhen kum 30 hai, ṭhen kum 10 hai. Kha po po ei hmang ta khan Isu Krista dit zawng hin am, Isu Krista ei ta dingin a thi chiam? Diabola thina kha ei ta dingin a mi ngam pek chi ding am? A naw leh tuta a tho nawkna ni vawisuna ei hmangna khan a tho ve chi ding maw? Inngaituona hun tawi te la nei. A ṭhuoihai khawvela um lai khan Isu Krista kha a hung nawk ding thu an indawn a. Isu Krista khawmin a hung nawk ding ni le darkar chi chu a hril thei naw a, amiruokchu a hung tawm hneia thil hung tlung dinghai chu a hril thei a nih. Iengtin am a hril a ei ti chun chu, ṭamhai tlang a ta, hrihai damin leng a ta, annawleh ram tum tum indo an ta, hnam le hnam indo an ta, hrihai inleng a ta. Kha lei khu khan Isu Kristan a thawna ruolhai ta dinga mi hek hmang khawm ei lo ni el thei. Ei fak le dawn zawngnaa khawm mi duam khawm ei lo ni el thei. Ei insung ei inkaina khawm ei nuhmei ei pasalhai ta dingin nghawk um khawm ei lo ni el thei. Chu chu kha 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 chu i thaw a ti pawl khawm ei lo ni el thei. Ei inang naw. Ei chengna in le lohai khawm an ang naw ang bawkin ei khawsak ei nungchanghai khawm an ang naw a. Pathien rama rawng ei bawl danhai khawm an ang naw vawng a. Isu Krista mei ta dinga a thi a tho nawk ei ti khawm inang seng naw le, mi thienghlim lawr huna chun tho nawkna ni hnunga chun chu inang naw seng a tih. Amiruokchu an ang thei dan ding taka a mi hril chu a tho nawkna ei inzawmpui ve theina ding hin thaw ding poimaw tak el a mi maksan pek a nih. Vawisun a tho nawkna hnunga ei ta dinga thil ṭhahai ṭha tak tak hai Pathien thu ropui taka lei ngaithlak a, tawi fel takin a tho nawkna khel tienga ei nihai ta dinga ṭha ni lo, tuta mi chu a tho nawkna ei inzawmpui ve thei a, chu tak ei tho ve chi dim ti a nih ei hril lem vawizan ni hin. Ei hang hril tahai po po kha duamnahai dam, ngaituona, ieng ang ang ngaituona am ei nei ding, ei fel nawnahai khawm hei thisan khawm a ngai a nih. Ei ṭhat nawnahai khawm thisan a ngai a, ei thil suol thawhai khawm thisan a ngai a. Inkhawm huna inkhawm pei naw ngawi ngawi nahai khawm kha thisan a ngai ve a nih. Chu el khawm chun naw, hlepruknahai khawm thisan a ngai a nih. A tam, chaponahai khawm thisan ding a um kha. Diabol thina kha mi ngam pek naw bawk a ta, Kalvari khan ei kha David tienga ei ti pan, Sailuka ringa vervaw chia khan a thaw khan a awm a deng a. Chu ta reng reng lo. Vawisun. Chun le chun a bul tak el hung Isu Krista khawvela hung a hung, einihai misuolhai, Diabol lalna rama umhai hi beidawng ngawi ngawia um, chatuon hringna chang pha ta lo, Diabol thina chau chang pha a mi hung tlan ding hi. Einihai hin ei lawm em em a chu, a mi hung tlan pain a mi lawm hle ding maw ni. Kei khawm khu hi vawizana hung ni tum khu ka tling naw. Ban ka tum a chu i man chang ka ban ve thei naw, ka fe nawk vur hlak. Ka duty-na chang el a ni si a, lawngleng ka sie bawk, ka len a um bawk. Thisan ngai a nih. Ka hriet zing a nawm, fe ta ṭhak nawng ka ti khawmin, zingkar darlin ka tho nawk a, hnai si ka fe nawk el hlak. Hi khawm khu hin a mi sukchau ka hriet a nih. Ei thisan dinghai khu ho te te chau, thil intak pakhat khawm naw, ei thaw thei naw ding. Hnuoi le vana umhai khawma an thaw thei naw ding. Isu Kristan a mi thaw pek ta hnung khawma ei thaw thei ding thil ho te te, chi te te hai khu hin a nih. Isu Krista hung thi a tho nawkna, hienghai po po a thaw khu hin a nih. Ei kara mi sukhlat pha ding chu. Chi te an hung ṭhang lien pei, hung ṭhang lien pei ta tawp a chu. Ei boral a nih. Isu Krista hung ei tuok a nih. Chu pha pha chu ei thiem thu hril khan ṭangkaina um ta naw ngai ta. Tu gui hun lawm um a ni sandamna ni. A mi ti pek lai khun ei zawng a ei ngaituo ngai. Chuleiin chun chuong ang chun ei thaw ve ding a nih, ngaituo ngai tiu vawizan ni hin. Easter Sunday Isu Krista tho nawkna khu ei hmang rawn taluo ta. Ei la hmang pei ding chu a ni tho, ei dam phawt chun chu. Chatuon chatuon ei hmang ding a nih, ei dam sung chu. Ana chu ei dam sung hin ei ngaituo ṭha ta ngai a nih. A thi a tho nawk pa ta ding nia hin. Eini khawma ei thi ve, ei tho nawk ve a ngai. Thonawkna pawmtu le ringtuhai ni si chun chu. A ṭha em em el chu. Eini lai Krista Isu baptisma changhai po chu a thina baptis-in ei um ti in hriet naw maw? Eini hai ta dinga mi hung tlan, a hung thi chu ni ngei chu ti maw? Eini khawvel mi a, khawvel mihai ta dinga, khawvel ang tiin eini ringtuhai chau hi ni naw. Vaihai khawm hin ni vawng an tlan vawng a nih. Khawvel a tin, khawvela mihai po po khu hin el. Vaihai khawm a hranpa taka hril a ngai naw, Isu Kristan a hung intlan thu khu an hriet chun chu khu chu. Eini ang thaw ni ve naw, ringtu naw. A mak a mak a eini ringtu hei danglam bik a chuong a. Zuk inhriet bek ding ei um le. A thupek ei zawm ṭha ni chun danglamna chu a sang a ta. Chuleiin chun, vawizan hin eini khawmin Isu Krista thonawk ei inṭawmpui theina dingin ei hril tang khan ei duhamnahai, ei chaponahai, ei bawsietna tam tak a um. Zing ṭawngṭai ei lo thaw zinghai, ei bansan thai khanghai po po kha indin thar nawk ei ta. A thina ei inṭawmpui ve nawk ding a nih ti hi. Tuta Easter Sunday, Isu Krista thonawkna hin tin lo le, inkawkal rem ruma ka hung hril khawm ni sien la, Pathienin a thu ei hang suklang thei chunhai chu thar takin mal mi sawm pek sien rawh. Amen. Ka hun ka hmang zo a.